memasuki acara selanjutnya, yaitu Mau'izatul Hasanah yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram Guru Muhammad Nathir. Kepada beliau waktu kami persilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh dan tetuha di lingkungan masyarakat di seputaran Langgar Darus Saadah, tempatnya orang-orang yang beruntung. Mudah-mudahan kita malam ini biar sekali sahapa termasuk orang yang akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang beruntung. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, khususnya guru kita Haji Sahdi selaku nang manggawi apa nih ngarannya nih, maisiakan, maaturakan, membawai kita di dalam kebaikan. Alhamdulillah ada nang akun Bang Alih membawai kita, karena mun nyanang kadede nang membawai bisa parai juga mano. Jangankan nang kadede nang membawai aja mano kita parai. Di Langgar atau di masjid kah, ya Allah, ada kaum bawai rajin. Hayya 'alas salah. Makin guring din. Ya, apalagi subuh, apalagi imbah acara kayak ini lah. Imbah acara nih mengantuk masa. Jadi alhamdulillah ada nang akun.
Bapak dan Ibu sekalian yang dimuliakan Allah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, karena kita masih diberikan kesempatan, kita masih diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk ikut serta di dalam salah satu cara untuk mengamalkan firman Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Nah, jadi kita hadir di sini kira-kira kadada bang, kalau lah mau unting makanannya ginanya kadada bang. Nah, hadir di sini. Aku kelaparan gitu. Saruan mana? Kena aku sudah makan tadi jauh ada saruan. Itu berarti unting makanan. Tapi insya Allah ini luar biasa nih. Nang tuha-tuha akun batu tengah malam, maka jam kayak ini sudah harusnya guring benar. Kalau nang tuha ini bangun biasanya jam 1, jam 2 tuh kada tapi kau guring lagi kalau lah. Maka kami terlambat sedikit. Nah, ini luar biasa. Jadi karena hendak salah satunya barangkali mengamalkan apa yang difirmankan oleh Allah, kita bergembira dengan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena Nabi ini memang kita yakini adalah manusia terbaik yang dilahirkan di permukaan bumi ini. Ya, nah, keyakinan kita kadada manusia yang terbaik kecuali junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mensairnya tuh rajin apa tuh? Buan mamulitan ini buan mana nih? Ustaz? Handil 5 kah? Oh, banyak 5 tuh. Handil 2, nah, berarti sejalur aja ulun lah. Handil 5. Biasanya penyairan ya khaira maulud. Nah, ini menyaute. Berarti kada guring gitu. Lagi sekali bang kalau penyaring. Ya khaira maulud. Nah, makin penyaring juga lagi sekali lah. Ya khaira maulud. Ulun ini membawai supaya biar lakas lapar. Jadi kena ganjang makan. Ya khaira maulud ya nabiyina, wahai sebaik-baik nang terlahir di muka bumi. Ya nabiyina, itu nabiku, itu nabi kami. Oh ya, kita bergembira bahwa kita bagian dari umat manusia yang terbaik yang diciptakan, dilahirkan ke muka bumi ini. Ini tujuannya. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Bergembira dengan datangnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih istimewa lagi, kita diberikan oleh Allah anugerah yang sangat besar dijadikan sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini kan ada kegampangan kita nih. Coba biar sekelas Nabi Musa. Nabi Musa ini kan
salah satu nabi nang umatnya tuh terbanyak, pembanyaknya pengikut, sekelas Nabi Musa aja gini. Ya Allah, jadi akan ulun salah satu dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'intah lawan Tuhan. Kabul lah kira-kira tuh lah. Kabul kan. Kita kada sing inta-intaan. Tang timbul ditulis min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bergembira dengan kelahiran Nabi, bergembira bahwa kita bagian daripada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia terbaik sekelas Nabi Musa hendak jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi bujur juga Nabi ini manusia terbaik. Ajin kita aja nih nyambet. Ajin kita aja. Bisa orang-orang kafir kada percaya. Yalah, ajin kita aja. Kada ada buktinya kan? Nah, lalu Habib Ali menjelaskan. Yalah, Habib Ali itu jauh menjawab akan apa? Di Fahimna Barazah itu apa rajin biasanya? Wa ma'a furuzi ila hadzal alam zahara minal ajaib. Itulah wa ma'a furuzi ila hadzal alam zahara minal ajaib ma yadullu bi annahu awwalul ashraful makhluqin wa afdalul habaib. Itu tuh Nabi Muhammad pada ketika hendak dijadikan Allah terlahir ke muka bumi ini, terjadi banyak keajaiban nang mengiringi kehamilan Mama Sidin sampai kelahiran Sidin. Ya, dalam sirah An-Nabawiyah diceritakan di situ bahwa pada ketika Nabi kita ini dianjak oleh Allah, dipindah dari Abdullah kepada Mama Sidin, itu kada ada terasa apapun kecuali para asnam, para berhala-berhala itu disungkurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Sidin dalam kitab situ menyambat tersungkurnya berhala-berhala orang-orang jahiliyah bari itu terjadi dua kali pada ketika air mani Abdullah berpindah kepada Siti Aminah, dan pada ketika Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan oleh Mama Siti. Siapa itu pengarang sirah An-Nabawiyah? Perguruan Datuk Kalampayan kan rasanya tuh. Insyaallah. Itu madahkan Sidin nang dahlan-dahlan itu Zaini Dahlan. Itu termasuk nang mengarang bahwa nih berhala-berhala yang ada di kota Mekah dan sekitarnya tersungkur. Jadi keajaiban yang luar biasa terjadi pada ketika berpindahnya Nabi dari ayah Sidin kepada Mama Sidin. Waktu lahir itu juga ya Allah, waktu lahir. Nah itu jawaban Habib Ali. Itu Jer Sidin
bima yadullu bi annahu asyraful makhluqin wa afdalul habaib. Itu kita kadang menyambat Nabi itu isapan jempol aja bahwa Sidin adalah manusia terbaik, tapi didasari dengan bukti fakta yang terjadi pada ketika lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kalian mendengar waktu Guru Sahdi lahir, patung-patung di Banjar tuh raubah, asal ada terdengar lah. Misalnya gereja runtuh, biara bakaran, ada dalah. Tapi pada ketika Nabi lahir, semua itu terjadi. Sesembahan orang Majusi, ini manusia tapi kadang kayak manusia biasa. Ujar Habib Ali, basyaran lakal basyar, manusia yang memang istimewa. Itu dalilnya. Kalau kita ditakuni orang Nabi Muhammad itu sebaik-baik manusia yang terakhir, apa gerang? Nah, dilajari Habib Ali cara menjawabnya nang kayak itu. Coba waktu Sidin hamil, Mama Sidin. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا. Waktu Hidin menghamilakan Rasulullah, Mama Sidin kada merasa sakit apapun, mengidam kada. Coba bibinian kita ya Allah. Nah, waktu binian lagi hamil aja. Ini mual, masya Allah. Tapi Mama Sidin kada pernah merasakan apa. Adalah orang yang tak mimpi setiap bulannya berjumpa dengan nabi-nabi, kada. Bulan pertama pertemuan Nabi Adam, bulan kedua siapa lagi? Ada apa aja lah. Pertemuan lawan Nabi Idris. Bulan ketiga pertemuan lawan Nabi Ibrahim keempat sampai Nabi Musa. Setiap bulan Mama Nabi itu didatangi oleh para nabi dan rasul nang istimewa, mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihissalam. Kadada pinanya bibinian nang hamil kayak itu. Zahara minal ajaib, nampak jelas kelihatan segala sesuatu yang ajaib-ajaib terjadi pada ketika lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang dasar istimewa. Yalah kadang-kadang. Nah, belum lagi dakwah yang disampaikan oleh Nabi. Nah, ini luar biasa istimewanya, penyempurna bagi dakwah nang terdahulu. Jadi ini malam ini tanggal berapa? 29 kan? Rabiul Awal lah. Berarti hari apa tuh tuntung? Kamis lah. Kamis kira-kira habis lah. 30. 29 malam ini terakhir. Jadi kira-kira malam ini jam 12 kira-kira belikan akorkah ada kah? Hah? Kada aja. Nah, itu bagus nang jujur tuh ya lah. Ya, bukan pemulitan ya Pak, akorkah? Kan di 5 tuh kan jauh juga. 3
nang dijelaskan oleh ulama. Misi nang ganal nang dibawa oleh Nabi. Di antaranya, nah, ini mudahan sanggup kita nih. Ya Allah, sanggup kita. Artinya faidah yang kita dapatkan pada ketika kita memperingati Maulid Nabi. Ya, pertama, ujar ulama, husnul khuluq. Jadi Nabi itu membawa misi besar untuk menjadikan budi pekerti manusia itu menjadi baik. Itu yang utama, husnul khuluq. Nah, sesuai hadisnya tadi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Jadi misi terbesar yang dibawa oleh Nabi adalah akhlak yang mulia. Jadi Nabi ini dasar apa ya? Dasar dibawa, diutus untuk itu. Bahkan sejak kecilnya sudah manuakan. Dialah menjalankan. Nah, jadi sebelum jadi nabi dan rasul, nabi itu sudah membawa itu. Artinya memang didesain Tuhan. Mulai hari halus itu memang sudah menjadi orang yang berbudi pekerti mulia. Coba bayangkan dia, sebelum umur 25 tahun Nabi itu diberi gelar dengan Al-Amin. Jadi jaka bahasa orang wayah inilah integritas. Jadi mulai Nabi itu sudah jauh ditanamkan integritas. Apa tadi? Hah? Kejujuran, ya lah, kada khianat. Nah itu udah ditanamkan sehingga pada umur belum lagi 25 tahun Nabi besar Muhammad sudah memperoleh prestasi yang luar biasa dengan diberikan gelar oleh kaumnya sebagai Al-Amin. Ini tantangan lawan kita, tantangan. Jadi karena ini misi. Nah, tantangan akhlak nang mulia. Jadi ini nang wah ini bermula merosot juga lah. Walaupun kurikulum kita tuh menggunakan kurikulum berkarakter. Iyalah. Wah ini anak murid bisa nyuduk lawan perguruan. Ya, bisa menunjuk di muha. Lagi dahulu jurang bahari itulah bila lalu tuh perguruan bukan lo. Wah ini perguruan lalu jangan dihiraninya. Ujur juga, ujur juga, ujur aja jangan luar. Integritas, kejujuran, wah ini itu mahal harganya. Yalah, jawaban. Bilanya ada bakar rambut garing nih saya. Iya mahir bakar rambut aja. Integritas. Nah, jadi akhlak ini menjadi poin penting di dalam dakwahnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bini lawan laki, laki lawan bini. Nah, ya. Bunda penyawa aja. Nah ini akhlak jadi. Tapi Allah Nabi Muhammad itu memang ujar Sidin adabani Rabbi wa ahsana ta'dibi. Jadi Nabi Muhammad itu nang menjadi mentornya, mentor kah orang wahini menyambat, menjadi paguruannya, menjadi orang yang mengarahkan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala.
Nah, ada kita siapa? Kita ini kebanyakan yang jadi mentor kita adalah hawa nafsu. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Lihat aja Tuhan, tuh banyak manusia nang diikutinya hanya hawa nafsu. Nah, jadi berkaitan lawan misi yang kedua, Nabi Muhammad ini adalah orang yang disuruh oleh Allah untuk menjadikan akal itu lebih dominan daripada hawa nafsu. Jadi ujar ulama, misi Nabi Muhammad itu adalah rujhanul aqli, menjadikan akal itu menjadi pemimpin di dalam kehidupannya. Pemimpin dalam karena orang Bahari waktu jahiliyah tuh beragama tuh ada sekehendak hatinya aja, nang disembahnya berhala. Beragama kada pakai akal sehat. Tahu aja Nabi Ibrahim tuh coba bang nenggenal tuh takuni siapa nang mau hancur berhala halus tuh kan itu nang disampaikan oleh Nabi. Artinya orang nang menyembah berhala itu maandak otaknya di bawah batis, maandak hawa nafsunya di atas kepala. Allah dalam Quran tuh kisahnya Nabi Ibrahim dihancurin sendiri. Takuni Ibrahim jar. Nya pinanya nang datang di situ. Ujar Nabi Ibrahim, tuh takuni nang genal tuh. Itu nang paling genal. Artinya apa? Mun inya kawa berucap, kawa memberikan pertolongan, silahkan sembah. Tapi pada ketika inya kada kawa apa-apa, maka jangan pernah menyembah akan berhala. Oh, itu akal. Ujar Rocky Gerung tuh apa? Rocky Gerung, tahu lah. Pian bilang Rocky Gerung. Revolusi akal sehat. Jadi Nabi Muhammad itu makulah kita, memberikan kita sebuah penjelasan supaya kita menjadikan akal sebagai pembimbing dalam kehidupan kita di antaranya. Jangan kita beribadah itu ada berakal, kayak menyembah berhala tadi. Nah, atau kaitannya lawan duit pas-pasan, hendak nukar baju nalarang, ya hakun aja tak hutang-hutang, ya kan? Lalu nih karena hawa nafsu hendak berisi baju yang bagus, hakun aja duit habis tak hutang-hutang. Padahal nangaran pakaian itu fungsinya adalah menutup aurat. Apa bedanya harga 100.000 lawan 500.000? Sama fungsinya. Tapi karena hawa nafsu kita hakun besakit-sakit manukar nang larang, kada hakun manukar nang murah, padahal fungsinya sama. Tapi kenang-kenang jangan disamakan antara orang berduit lawan kada. Orang berduit harga 5 juta tuh murah. Harga nang 50 juta hanya talarang sedikit. Kalau kita 500.000 tuh larang, nang 100.000 murah. Jadi ini barometernya nih jangan disamakan. Jadi kondisi yang menentukan. Nah, artinya gunakanlah akal sehat untuk
menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang terakhir. Wah, alhamdulillah. Jam berapa udah? Sejam adalah udah. Belum. Maka jam 12 tadi akor lah. Yang terakhir. Mudah-mudahan kita nih ya Allah supaya paham apa yang dibawa oleh Nabi. Pertama akhlak, yang kedua akal sehat, yang ketiga ujar ulama isbatul aqidah, memperkokoh keyakinan bahwa tidak ada Tuhan kecuali hanya Allah. Nah, yalah ini nih penting bener nih, apalagi kita nang sudah Tuhan nih. Jarulun lawan hubungan di kampung. Ini ulun sakampung mun Pak Haji Gur. Di kampung. Yo kita nang Tuhan ini banyak mengaji tauhid aja. Cuman jangan panggil yang udah mengaji tauhid jadi Tuhan. Jadi Tuhan udah mengaji tauhid. Ada Allah lah, kawan ulun beurut pian, beurut di mana jar sampai saya, apa kesana lah Banjar Baru tapi nya, lawas beurut pandir, akhirnya ditakuninya, jadi piannya julak berarti Tuhan lah, disini. Itu karatan ngaji tauhid udah. Iya ada, kena jangan dicari lah orangnya. Kawan ulun nih nang burut. Berarti dika nih julap Tuhan lah. Iya sidin. Nah, itu. Hati-hati mengaji tauhid. Kena jadi Tuhan. Mun salah mengaji. Nah, isbatul aqidah, memperkokoh, lain memperkokoh benua lain lah. Kalau memperkokoh benua tuh semboyan aci udah ini memperkokoh akidah keyakinan. Kayak apa supaya kena kita kawa mengucapkan itu bukan hanya di lidah, tetapi merasakan bujur-bujur bahwa tidak ada Tuhan kecuali hanya Allah. Nah ini mbahnu la ilaha illallah, tetapi kita masih menyembah lawan nang lain. La ilaha illallah tapi masih berharap lawan nang lain. Padahal sudah belajar la ilaha illallah, la murida illallah. Kadada nang menentukan A, B, C, D, E, F kecuali hanya Allah. Kita boleh berusaha, tapi semua akan ditentukan oleh Allah. Hasil finalnya bahumana hikmat, tapi finalnya tetap Allah. Nah, bila orang bertauhid maka insya Allah mendapatkan dua surga, tetap bahagia walaupun banih rusak. Ya, karena yang menentukan tentu adalah Allah. La qadira illallah. Jadi sifat 20 itu mulai bangun guring sampai guring pulang kawa diamalkan. Ya. Nah, pemulaan alhamdulillahilladzi ahyana. Oh, Allah aja yang menghidupkan. Kadada yang menghidupkan kecuali Allah. Maka aku bersyukur atas kehidupan. Nah, karena Allah memberikan aku kehidupan pada hari. Nah, itu tauhid pandangannya. Itu kau berjalan hanya Allah nang kawa menjalankan. Karena aku kada berdaya tanpa pertolongan Tuhan. Karena nang qadir hanya Allah. Nah, itu tuh. Nah,
Jadi jerulun kita rancak kayak nyambet Rabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Rabb. Nah, Rabb itu pemelihara. Alamin, semuaan alam termasuk kita. Jadi kita ini dipelihara. Kalau bahasa orang pesantren, murabbi. Ya, nang menjaga, memelihara. Kalau kita orang nang kaya kakanakan, maka murabbinya adalah ibu kita. Jadi nang maingkang akan menjalanakan. Nah, siapa nih? Kita kado kau berjalan, siapa nang menjalanakan kita? Mama kita. Kanging kayak itulah kita. Biar Tuhan kayak itu juga, tapi nang murabbinya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini nang perlu diperkokoh supaya waktu mati kawa kena la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Yalah, siapa nang akhir umurnya adalah la ilaha illallah, ada nang jeguru bari la ilaha illallah, la ilaha illallah, soalnya dia becatur, kata juga becatur aja. Ya guru ini mengisahkan dulu lah, ini kejadian rancangan karena yang mutul mar'u ala ma'asya ya lah, seorang itu mati sesuai dengan cara hidupnya. Bila hidupnya nangka itu aja kayak itu bang matinya. Tapi becatur boleh aja, asal jangan lalai. Berdombang boleh lah, boleh juga, asal jangan permainan. Nah, cuma bergantungan tak terlalu berat itu menzalimi diri sendiri. Bisa akal tuh tak balik hawa nafsu ya lah. Nah, jadi mun nang anu kakapitannya tuh jangan nang anu lah, nang biasa-biasa aja. Mun perlu hiburan, ya lah. Asal jangan lalai aja. Sesuatu yang harus tuh asal jangan lalai. Sembahyang tetap, subuh kada melandau. Ini bedum misalnya lah sampai jam 2, subuhnya jam 9. Nah, bedumnya tak umat haram. Nah, kalau tak sambet dah. Tapi di sini alhamdulillah kada ada nang bedum kelak. Mun dilanggar bedung tak lalu juga. Nah, la ilaha illallah. Nah, apalagi ujar Nabi, khiyaru ummati man an yashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Umat terbaikku adalah orang yang di dalam hatinya seandainya dibuka, dibelah, maka akan terlihat kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul, Muhammadur Rasul. Nah, itu nang dikehendaki Nabi kita nih, ya lah, Sidin Tuhuk memperjuangkan 23 tahun. Ya, supaya akhlak kita mulia, supaya akal kita lebih utama ketimbang hawa nafsu kita. Karena cuma akal ini kalau dalam bahasa ta'rif adat agama itu man asaral akhirah ala dunya. Jadi orang yang lebih mengutamakan akhirat ketimbang dunia. Dalam ayat Quran, walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Nah, lalu pertanyaannya, sudahkah kita melakukan ini? Ya, nah pertanyaannya, orang kita seorang
jangan betakon kawan. Ya, nah, apakah waktu kita sudah digunakan untuk lebih banyak untuk menuju akhirat atau masih belum? Nah, akhirat itu tapinya ialah dilihat dari niatnya. Ini banyak bian nang kayak ini nah, kayak ulun nih. Misalnya pian suruh berpandir di sini, surahnya akhirat bisa jadi hakikatnya adalah dunia. Ya lah. Mun ulun tuh tujuannya amplop misalnya, maka surahnya akhirat, tapi hakikatnya adalah dunia. Mun ulun tujuannya amplop, siapakah? Bukan maulidan, nang jadi imam, nang jadi khatib. Nah, jadi ini kita harus teliti sebelum melakukan. Nah, tapi ada nang surahnya dunia, tapi tujuan hakikatnya adalah akhirat. Kepahumaan ya Allah, ulun tulak kepahumaan ini hendak menjadikan ulun supaya kada beinta-inta. Ulun tulak ke kantor ya Allah supaya ulun terjaga terpelihara daripada menyuntan, merampok, maka apa yang kita gawi itu adalah surahnya dunia, gambarannya dunia, tetapi pada hakikatnya adalah akhirat. Jangan sampai tapi. Nah, mudah-mudahan kita sabarataan diberikan taufik, hidayah dan inayah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita termasuk orang-orang yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala anugerah akhlak yang baik, akal yang sehat dan keyakinan yang benar, yang jujur bahwa hanya Allah yang aku sembah, Nabi Muhammad adalah kekasihku yang paling utama. Amin ya rabbal alamin. Nah, kira-kira sadang aja ya lah, jam 10 lewat 7 menit sudah Nabi nanya. Nah, mohon maaf lah nang tua-tua kalawasan. Nah, jadi ulun atas nama pribadi ucapkan terima kasih yang tidak terhingga dan permohonan maaf yang sebesar-besarnya jikalau dalam kesempatan ini ulun ada melakukan kesalahan dan kekhilafan. Tentu insyaallah mudah-mudahan kada sengaja lah, ada tarawak lawan pian dan sebagainya. Nah, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf. Mudah-mudahan kita sabaratan menjadi umat terbaik dari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.